Korin nihna a lian 6 a neu 2na tungtawnin ah tu laitak hun lian hi, now is the time cih tawh kisai in ah devotion la khawm leng i ut hi. Korin nihna a lian 6 a neu 2na hong sim ding hi. Amah in santheihna hunin nang kong dawng a, hotkhiatna ni-in nang kong huh hi, a ci hi. En un, tu hunin santheihna hun hi a, tu hunin hotkhiatna ni ahi hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. I khut a i bulh nai ahi kei leh i kawm tungah i khai naipi cihte lo buangin a dang bangmah in ah hun tawh a kiciangtante i hihna hong phawksak om khol lo hi. Hun cih bang om lohna mun i ngaihsun ngei tam? Hun om lo cih bang a piang thei ngiat lo dingin ah kingaihsun kha thei hi. Pasian pen hun i ciangtanna pualamah om in ah Pasian in ah hun a bawl ahi hi cih pen i theih ahi hi. Ama minthan nadinga i nuntak theih nading ama bawl hun sungah a omte i hi hi. Mihingte in ah i tuahnop loh thu khat ahi hang nuntakna a tom mahmah lam Lai Siangtho in ah kician takin ah hong gen kikkik hi. James a lian 4 a neu 14na ah, na nuntakna uh bang tawh kibang ahi hiam? Tawlkhat sung hong kilat khit ciangin a thengmang kik pah meilum tawh a kibang hi, ci-in ah na gen hi. Lai Siangtho in ah i lungbuai nading ahi kei leh i tuk nadingin ah hong gen hi lo a, hun tom mahmah ahih manin ah pilvang takah i zat theih nadingin ah hong gen hi zaw hi cih pen kiphawksak nuam hang. Tua ahih manin ah a diakin ah i khangno lai-in ah hun a manlan zia ei le ei zong i kiphawksak kik ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh i hun neih zah sang a tamzaw a nei kisa kha thei hi hang. Lai Siangtho in hong gen det thu pen in ah tu laitak hun hoih pen hi, hotkhiatna ni hi, ci-in hong gen den hi. Tu hun i cih kammal in ah a gen nop pen in ah Pasian tawh kilemkikna bawl in a ci nuam ahi hi. Tu hun a cih ciangin ah limtakin ngai in a ci ahi ve. Hun khat ciang cih bang hi lo, tu hi ngiat hi. Tu hun in ah, tu-in ah ngai in a ci ngiat ahi hi. Tu hun pen tua na letkip gospel thu na kim a omte tungah na gen hun ahi hi, ci-a hong gen ahi hi. Zani-a thute hangin ah kisikkikna lungsim tuni-in ah i nuntakna kizawhsak ding hi lo a, zing ciang adingin ah lunghimawhna lungsim kizawhsak ding zong hi lo hi, ci-a gen nuam hang. Zing ciang om lai le ci-in ah tuni-a i nasep ding sem loin nuntak ding hi lo a, nasep ding pekpek tu-in ah nasep pah ding ahi hi. Tua pen thupi mahmah hi, ci-a gen nuam hi hang. Mailam hun cih i gen ciangin minute 1 ah second 60 ta hong nai den ahihna phawk in ah i kalsuan ding nakpi takin thupi ding hi. Pasian hong piak hun pen manlang takin ah a bei toto ahi hi. Hoih takin ah i ngaihsut kei le maw, i phawk ma-in ah i hun a bei thei ahi hi. Late 90 tang 12 in ah hong gen pen bang hiam cih leh, kote in lungsim pilna ka ngah theih nadingun ka nite uh a sim dan hong hilh in, ci-in ah Laite la pan na gen hi. Tua ahih manin ah hih thungetna bang a ngen theite Topa'n hong hisak ta hen la, Pasian hong kop hunte hoih tak le man nei takin ah a zang theite hong hisak ngiat ta hen. Sanggamte, hotkhiatna hangin ah lungdam kipak in ah tua thu mah tangko in ah gen khin hi. Tu laitak pen hun hoih pen hi a, tua hun hoih pen zang siam ciat ni. I tan ciat in takin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen.